Hello guys, bersama lagi kita di dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright guys, so sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Kembali kita tonton berita panas hari ini. Akhirnya setelah sekian lama menyepi tanpa sebarang kenyataan, hari ini Putri Reformasi Nurul Izzah memberikan kenyataan yang sangat padu dan menaikkan semangat reformasi untuk semua yang mahukan perubahan. Tanpa berlengah lagi, mari kita dengar kenyataan daripada Putri Reformasi yang sentiasa dinantikan. 5 hari bulan April 2021. Katanya, Alhamdulillah dengan izin Allah kita masih mampu menyelusuri hari-hari mencabar sehinggalah kita sampai ke saat ini. Ternyata saat organisasi yang kita cintai ini melewati insiden pengkhianatan, tentu sahaja ia melukakan. Ia merupakan satu pengalaman yang mengerikan. Dikhianati dan merawati luka organisasi ini dalam tempo pandemik. Menyaksikan parti kita mempunyai daya tahan yang luar biasa dinamik. Biasanya kita hadapi dengan senyuman dan ketahanan. Setiap seorang daripada kita mempunyai posisi dan peranan masing-masing dalam meniti arus perjuangan ini. Adapun setengah orang memilih untuk berpihak kepada pengkhianatan. Ia merupakan satu gambaran yang kita hanya selangkah ke daerah kejayaan. Mendapati tempo sukar untuk kita, namun menjadi bukti susah senang biar bersama. Ibarat sakit sama mengadu, luka sama menyiuk. Katanya kita juga menggunakan ruang ini untuk bermuhasabah dan memperbaiki diri, serba melengkapkan di kala duka. Jika kita yakin dengan kebenaran dan berpegang dengan prinsip ini, pasti saja yang menyalakan obor batil tidak mampu untuk bertahan dan keluar daripada landasan ini. Karena apapun, alhamdulillah pada hari ini terbukti kita berdiri terus menyambut ulang tahun keadilan yang ke-22. Begitu manis bila dikenang semasa kita mula-mula wujud dikatakan kecil seperti nyamuk, akan hilang ditelan zaman. Tapi syukur membujur lalu, melintang patah, terus kita melayari dua dekat. Memetik kata-kata Syairil Anwar, kata Pati mahu hidup 1000 tahun lagi. Bukan karena menyayangi dunia, saudara dan saudari, tapi kita karena mahu terus berusaha supaya Pati mampu berbakti kepada nusa, bangsa dan negara, agar menjadi peluang menuai pahala dan dibawa sebagai amalan yang diterima ilahi di akhirat kelak. Insya Allah, katanya. Semangat inilah yang mampu menzahirkan sebirinci kemiskinan, khususnya pasca pandemik. Indeks kemiskinan berbagai dimensi MPI yang buat julung kalinya dilaksanakan di Permatang Pau. Berkat kerjasama MPKK, para otai reformis, enumerator tempatan dan kesudian pakar ekonomi dan saintis masyarakat, seiring dengan idealisme perjuangan keadilan sosial dan pengurangan jurang miskin kaya, mengangkat karama insania yang memungkinkan setiap insan menjalani kehidupan yang berkualiti. Katanya kita berpolitik untuk melahirkan sistem kenegaraan yang lebih baik. Kita berpolitik karena kita mau menipiskan jurang kaya miskin. Kajian ini tidak hanya menekankan pendapatan semata-mata, tapi ia juga mengambil kira deprivasi dan berbagai aspek lain termasuk akses kepada kesehatan, pendidikan dan taraf hidup untuk mengukur kadar kemiskinan secara lebih menyeluruh. Dalam usaha melaksanakan agenda reformasi, pastinya bukan mudah. Kita mungkin berhadapan dengan berbagai rintangan. Insya Allah selagi hayat di kandung badan, selagi niat berbekalkan kemahuan untuk berkebajikan buat rakyat, walaupun dengan dana yang sedikit, namun kita belum waktunya untuk kita mengalah. Semenjak penubuhan parti ini, kepimpinan dan pengorbanan Datuk Seri Dr. Wan Azizah sebagai mantan presiden yang telah mengemudi parti ini ke suatu tahap yang amat dibanggakan. Semoga kita sentiasa dipermudahkan untuk terus membina dan melengkapi wadah yang kita sayangi ini. Katanya, begitu istimewa dan signifikannya keadilan cabang Permatang Pau ini, karena cabang ini merupakan cabang barisan hadapan yang telah mencorakkan semangat perjuangan dari dahulu hingga hari ini. Jangan sesekali kita lupa, di tapak bumi reformasi inilah digerakkan deklarasi Permatang Pau bagi menegakkan keadilan untuk semua, membersihkan institusi dan proses undang-undang dari dicemari oleh penyalahgunaan kuasa dan rasuah, mendaulatkan kuasa rakyat melalui proses demokrasi, memperkukuhkan jaya diri budaya yang dinamis, memperjuangkan keadilan ekonomi, menjana pertumbuhan dan pengagihan yang saksama. Perjuangan ini belum selesai, saudara serta saudariku. Marilah kita bersama-sama menyalakan obor perjuangan bagi memperkemas hala tujuh pati, menggilap sinar idealisme reformasi, serta melaksanakan tanggung jawab dan amanah yang diberi. Ingatlah, rakyat tidak akan lupa. Saat ini, rakyat tidak akan memaafkan
Salam hormat, ini adalah kenyataan daripada Nurul Izzah Anwar, ahli Parlimen Permatang Pau yang dinanti-nantikan oleh semua, khususnya Puteri Reformasi, membangkitkan semula reformasi di dalam Parti Keadilan dan khususnya di dalam sistem demokrasi di negara kita Malaysia. Jadi saudara dan saudari, fikirkan, dan sekali lagi terima kasih kerana mendengar dan menonton video ini. Sebelum saya mengundurkan diri seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, 2 tahun keinginan. Sekian, bye-bye.